стан одної з кращих позицій на даному флазі. Komando Angkatan Bersenjata Ukraina mengirim tentaranya ke kematian, memerintahkan mereka untuk menyerang di posisi yang tidak siap dan rusak parah. Salah satu tentara Ukraina mendemonstrasikan parit yang dihancurkan oleh artileri dan berbicara tentang ketidakmungkinan melakukan pertahanan dalam kondisi seperti itu. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Selasa 30 April 2024. Tentara Ukraina yang merekam video amatir tersebut menunjukkan parit atau tempat mereka ditugaskan untuk melawan militer Rusia. Parit yang luluh lantah dan kotor membuat militer Ukraina tidak nyaman dalam menjalankan misinya. Keluh kesah tentara Ukraina ini kemudian mendapatkan beragam respon dari warganet, sedangkan Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky belum memberikan tanggapan sama sekali. Стан одної з кращих позицій на даному флазі. Це просто показує, щоб командування хоча б на очки побачило, куди воно відправляє хлопців. Існувати, навіть не вижити, тримати оборону, я не знаю. Просто все згоріло, це воно не підлягає навіть не то, що жить. Ось і подарочок, який не взірвався. Ось напередодні вигоріло все. Шановні, включіть свої світлі голови. Як можна на даній стрілці, так сказати, щось робити? Дякую. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.